Tsis hais koj nyob Nplog teb, Meskas teb, nyob qhov twg los koj yeej xam maj kawm tau ib yam na. Ces hnub no kuv yuav los share lossis yuav ແບ່ງປະສົບການ ntawm vib thi uas kuv tshawb fawb tau los hais tias cub yus daim tiab kom hais tias tsis txhob tawg tawg ntse na. Ces hnub no kuv yuav los qhia peb cub. Nej coob leej tau kuv kuj thov tuaj hais tias kom kuv los qhia vib thi uas cub es rau hauv lub tsu no yom. Tab sis kuv hais rau nej tias vib thi thib ib uas cub nyob hauv lub tsu no ces nws muaj qhov phim phaj ntau ntau yam lossis hais tias nws muaj percent siab tshaj plaws uas nws yuav ua rau koj daim tiab piam tau thiab tsuas tau na. Ces kuv thiaj li tsis qhia nej los cub nyob hauv lub tsu. Ces hnub no kuv yuav qhia nej los cub vib thi uas yooj yim tshaj plaws, tsis hais koj yuav nyob qhov twg los koj xam maj cub tau na yom, es kom nws tsis txhob tawg ntse thiab kom yus tsis txhob tau khaws ntse mus ib sim neej li na. Ces cub tag ces koj tsuas yog muab nws txo ntse tag ces koj muab nws nthuav nthuav ntxuaj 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 li no kom cov ntse nws nthuav kom zoo nkauj xwb na. Ces koj hnav tag ces koj cia li muab uas nws ntim hnab los zoo cia coj mus dai hauv closet lossis tias dai cia ntawm koj tej hnab uas koj tej qhov chaw rau khaub ncaws xwb na yom, es koj thiaj li tsis tau khaws ntse lawm na. Ces hnub no no ces kuv yuav coj peb los cub vib thi thib ob xwb na. Ces vib thi thib ib ces kuv tsis qhia nej na, vim rau qhov tias vib thi ntawd mas nws muaj percent ua rau koj daim tiab tsuas na, yog koj tsis keej lossis tias koj tsis txawj no ces ib nws yuav tsuas, ob tuaj nws yuav puas ntse na, cov ntse tawg ces tawg dhau lawm, ho cov ntse uas nws tsis tawg ntse lossis tias nws tsis nthuav ces nws cia li yuav tsis nthuav li no na. Ces kuv yuav tsis qhia vib thi thib ib, ces hnub no kuv yuav qhia vib thi thib ob xwb hais tias koj siv lub steam na yom, lub steam lossis tias tau lip na yom, es koj yuav siv li cas, pab mas li cas na yom, koj liv ntev liv ntau li cas es nws thiaj li ua tau daim tiab zoo nkauj li no thiab koj thiaj li tsis tau khaws ntse na. Ok, ces peb mus saib lawm. Ces thib no los cub na, kuv twb tso kuv lub iron nws kub kub lawm. Cov no yog steam na, ok, lub no tsis yog iron tab sis lub no yog steam, lub steam uas nws tawm pa xwb na, ok. Lub no yog lub pw na, ho nws muaj ib hom steam uas lawv hu ua steam na yom, tab sis yog lub sawv ntsug no, tab sis lub no yog lub pw os. Ces koj muab steam li no na yom, koj muab cub li no na, cub tib co pa kub kub xwb na. Cov no ces tib co pa kub kub xwb ces koj cub li no. Koj muab cov ntse no rub kom sib sib ncaj na, ces tsis yog sib sib ncaj, kom nws nruj nruj na. Ces koj li no, ok, koj ua li no tsib lwm na, ok. Ib yam li koj cub li no, cub li no na, ok. Koj luam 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 li tsib lwm thoob plaws na yom, ces mam li ntxeev sab hauv no, mam li ntxeev sab hauv no tuaj mus na, ok. Kuv ke ua ke thaij ces tej zaum yuav tau tsis tshua zoo pes tsawg na, ok. Tab sis peb mam saib mus ua ke. No mas yog pa nkaus xwb, ok. Thaum koj liv no ces koj muab nws steam li no ces koj ib nyuag nias me ntsis thiab os. Ok, cub tag lawm na. Cub tag lawm na. Cub tag lawm ces nre tuag tuag zoo nkauj li na. Zoo nkauj tiag tiag li na. Cub tag li no ces zoo zoo nkauj ib yam li daim pov tab kuv thau rau nej saib ntag los zoo nkauj tiag tiag. Tsis muaj hnub tawg nre li na. Cov no ces koj tsis muaj hnub khaws nre li os. Muab cub tag li no ces nre tuag tuag. Koj cub tag li no ces daim tiab txias me ntsis ces koj rub cov hlua no tsuag tsuag tawm tag ces koj muab daim tiab ntxuaj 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 kom cov nre no nthuav tawm xwb ces complete. Sib ntsib dua, leej twg nyiam no ces pab nias subscribe pub rau kuv thiab na. Bye os. Ok, puag ta kuv cub cub ces kuv cub tau na, zoo nkauj npaum no na lawm. Cub tag na. Tus daim no muaj tswv thiab na, tsis yog hais tias cub tau es tsis muaj tswv os. Daim no cub tau tab sis daim no muaj tswv na. Zoo nkauj tiag tiag li na. Zoo nkauj tshaj plaws li. Forever ntawm yus lub neej tsis tau khaws nre li os lawm. Zoo nkauj tiag tiag li os. Zoo nkauj tshaj plaws li. Sim neej tsis tau khaws nre li os, tsis mob tes li os. Ok, leej twg nyiam thiab xom cai xav tau no los hu rau kuv los tau na. Yog nej tsis txawj ua no ces nej tsis txawj cub kom nws txhob tawg nre no ces saib kuv daim video no na, ok. Ok, daim no yog kuv daim na. Daim no yog koj cub tag tom qab li uas ib hlis los ob hlis tej ces cov nre ces zoo nkauj npaum no na. Cov nre ces zoo nkauj li no lawm. Ces yog tias leej twg ho xav tau no los ho tuaj yuav nyob hauv kuv tab laj no los tau, lossis hais tias xav coj mus cub los tau na. Yus cub es tus nre zoo zoo nkauj lawm ces nws yeej tsis tawg ib yam nkaus thiab. Daim no yog daim uas kuv twb cub tau ib hlis no lawm, ib hlis ntau no lawm, ces cov nre ces zoo nkauj cuag li no li na. Ho daim pas tab kuv siv ua ntej ntawd no mas yog daim pas tab kuv nyuam qhuav cub rau nej saib os. Ces zoo nkauj tiag tiag li, ib sim tsis tau khaws nre.